Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc duqv daaih buangh doic yiem naaiv YouTube. Ih zanc norm video naaiv yie aengx zorqv ziex diuh gouv nyei gapv jienv bun mienh muoz-doic mbuo muangx benx 14 norm wuov norm aqv oc. 14 norm video aqv. Ih zanc mv deix gouv naaiv yietc zungv yie mv baac duqv doqc jiex bun mienh muoz-doic mbuo muangx zuqc diuh zuqc diuh doqc nyei orqc. Liuz nor, ih zanc yie se aengx zorqv daaih gapv zunv daaih an jienv norm video bun mienh muoz-doic mbuo aengx muangx yietc baan oc. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh muangx jiex liuz nor mv baac aengx daaih muangx ih zanc norm video naaiv orqc. Yie se zorqv daaih gapv zunv maaih biei diuh gouv oc. Daauh diuh gouv nor ninh nyei mbuox heuc Tengx Mienh Mbeix Mbeix Gouv. Da'nyeic diuh heuc Daav Waang Guangc Maengc Weic Laaix Yietc Norm Zinh. Da'faam diuh gouv heuc Li Qing Saan. Da'feix diuh gouv heuc I Norm Zinh. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx ih zanc mv deix gouv oc. Ih zanc mv deix gouv naaiv yietc zungv yie se zorqv Zong-Guoqv deic-bung nyei gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx ih zanc mv deix biei diuh gouv. Ih naaiv mingh muangx gouv duqv aqv loh. Ih zanc mv diuh gouv heuc Tengx Mienh Mbeix Mbeix Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih i gox nor, ninh nyei nqox naaic se benx yietc dauh mienh jienh mienh. Hnoi-hnoi ninh kungx deix ndaam jienv porng mingh wuov ndeic zoux gong hnangv. Ninh nyei auv aqv benx yietc dauh mienh nyanc ga'naaiv kuv nyei mienh. Gorngv hnangv ninh nyei nqox mingh ndeic nyei ziangh hoc nor, ninh kungx deix bingx jienv zorqv hmeiv daaih ziemx zoux njuov lo haaix nyanc hnangv. Ninh maiv doic ninh nyei nqox hemx daaih, ninh kungx deix bingx jienv zoux daaih ninh ganh nyanc hnangv. Gorngv hnangv ninh nyei nqox nzuonx biauv daaih nor, ninh se zorqv hmeiv daaih zouv deix zuoqv, aengx caux deix lai-ipv hnangv naaic nor bun ninh nyei nqox nyanc hnangv. Yiem gau zungv maiv gaengh taux siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei mbiauh lamz yaac zengc mbiauh deix dien hnangv. Ninh nyei nqox yaac hnamv maiv mengh baeqc aqv. Ninh zungv hnoi-hnoi kungx deix nyanc hnaangx zuoqv hnangv, weic haaix diuc ninh mbuo nyei mbiauh yaac zengc ndongc naaic nyei siepv. Ninh nyei nqox ziouc laaic ninh nyei auv ndamv bun laangz zaangc mienh mv bei. Ninh nyei nqox ziouc hnamv oix cienh mangc ninh nyei auv aqv. Maaih hnoi nor, ninh nyei nqox ziouc nzuonx biauv nziouv nyei. Maiv gaengh taux ziangh hoc nzuonx biauv, ninh nyei nqox ziouc nzuonx biauv daaih cienh mangc ninh nyei auv aqv. Ninh taux wuov ga'nyiec biauv daaih, ninh ziouc mingh ciepv mangc wuov njongh kuotv aqv. Ninh ciepv mangc buatc ninh nyei auv zorqv hmeiv daaih ziemx daaih zoux njuov lo haaix. Ninh hnangv naaic nor cienh mangc ninh nyei auv ziex hnoi aqv, yaac buatc ninh nyei auv m'daaih hnangv naaic nor zoux. Wuov nzunc aqv, ninh nyei nqox ziouc mingh ndeic. Ninh nyei nqox yaac maiv mingh yietc hnoi hmuangx. Ninh mingh taux lungh aanx hnangv, ninh nyei nqox yaac nzuonx biauv daaih aqv. Ninh nyei auv ziouc naaic gaax ninh nyei nqox weic haaix diuc yaac nzuonx biauv ndongc naaic nyei nziouv. Ninh nyei nqox hnamv dangh nor, ninh ziouc dau ninh nyei auv gorngv, Yie zoux gong kouv daaih, yie ziang naaic bueix wuov ndeic-zorng njormh mingh. Yie mbeix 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 buatc gorngv meih yiem biauv zoux njuov nor, yie haiz oix nyanc njuov daaih, yie ziang naaic nzuonx biauv lorz njuov nyanc. Ninh nyei auv muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei auv nyei, gorngv ninh nyei nqox yaac haih mbeix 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 duqv ndongc naaic nyei lingh. Yiem naaic daaih ninh nyei auv yaac maiv doic bingx jienv zoux njuov ninh ganh nyanc aqv. Yiem gau maiv nangc lauh, naaiv norm laangz ziouc maaih buonc butv-zoih mienh nor. Ninh mbuo nyei dungh nyeiz caux yietc lueic dungh dorn ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Ninh mbuo hnangv haaix nor lorz yaac lorz maiv buatc. Ninh mbuo ziouc mbuox laangz zaangc mienh gorngv, gorngv hnangv haaix dauh tengx ninh mbuo lorz buatc ninh mbuo nyei dungh nyeiz caux yietc lueic dungh dorn nor, ninh mbuo laengz bun yietc lungz nyaanh. Naaiv deix i gox naaic ninh nyei auv haiz liuz, ninh nyei auv ziouc mueic gieqv haic naaic deix nyaanh aqv. Ninh nyei auv ziouc mingh mbuox butv-zoih mienh gorngv, ninh nyei nqox naaic haih mbeix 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 duqv lingh haic. Ninh nyei nqox haih tengx ninh mbuo lorz duqv buatc dungz nyeiz nyei. Wuov nzunc aqv, butv-zoih mienh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc zorqv duqv ndaamv-lungc nyaanh nor bun jienv naaic dauh auv dorh jienv nzuonx aqv. Naaic dauh auv dorh jienv naaic deix ndaamv-lungc nyaanh nzuonx daaih bun ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox tengx butv-zoih mienh mbeix mbeix mangc gaax butv-zoih mienh nyei dungz nyeiz yiem haaix ndau. Ninh nyei nqox ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv ninh maiv haih hnangv naaic nor mbeix mbeix. Ninh nyei nqox mbuox ninh nyei auv dorh naaic deix nyaanh nzuonx mingh bun butv-zoih mienh. Ninh nyei auv yaac hnangv naaic nor zoux maiv duqv aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i gox yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh mbuo i gox oix zuqc tengx jienv jaax lorz butv-zoih mienh nyei dungz aqv. Ninh mbuo lorz yietc muonz lungh njang yaac lorz maiv buatc. Lorz gau lorz taux norm laangz nor, ziouc buatc maaih norm biauv nor yiem wuov lengh lengh wuov. Ninh mbuo i gox ziouc mingh naaic norm biauv naaic naaic norm biauv-ziouv nyei mienh gorngv, buatc maaih yietc dauh dungz nyeiz caux yietc lueic dungz dorn daaih naaiv nyei fai? Yaac maaih wuonc qiex nyei. Naaic norm biauv-ziouv nyei biauv gorngv ninh mbuo buatc yietc dauh dungz nyeiz caux yietc guanh dungz dorn nor, ninh mbuo ziang naaic zorqv wuonx jienv ninh mbuo nyei dungz njoh wuov. Naaic deix i gox ninh mbuo ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo ziouc nzuonx biauv mingh. Ninh nyei auv ziouc mingh mbuox butv-zoih mienh gorngv, a'hmuangx ninh nyei nqox mbeix mbeix, mbeix buatc gorngv butv-zoih mienh nyei dungz yiem haaix yiem haaix, yiem haaix ndau haaix ndau wuov, heuc butv-zoih mienh oix longc nor, mingh naaic zorqv duqv aqv. Naaic dauh butv-zoih mienh ziouc heuc ninh nyei nouh mingh zorqv ninh nyei dungz nyeiz caux yietc lueic dungz dorn nzuonx daaih. Butv-zoih mienh ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc aengx bun zengc njiec wuov deix nyaanh naaic dauh auv aqv. Naaic dauh nqox naaic ninh haih mbeix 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 daaih lingh haic, haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Maaih hnoi nor, gunv naaic norm zingh nyei domh jien, ninh nyei nyaanh faang zuqc janx-zaqc daaih nimc zorqv mingh nzengc. Ninh ziouc oix hiuv duqv gorngv haaix dauh se zeiz janx-zaqc zorqv ninh nyei nyaanh mingh. Ninh ziouc mbuox ninh nyei baeng daaih naaic dauh nqox nyei biauv, dorh naaic dauh nqox mingh ninh nyei biauv mbeix mbeix aqv. Naaic dauh nqox ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh ziouc jaa waac mbuox ninh nyei auv gorngv, hnangv gorngv njang hnoi corc se maiv buatc ninh nzuonx nor, heuc ninh nyei auv zorqv wuov ndui mbiauh nqaauv yiem wuov biauv-hlen wuov buov nzengc mingh. Hnangv gorngv hnangv hnoi corc se maiv gaengh buatc ninh nzuonx nor, heuc ninh nyei auv zorqv norm jui mingh guaax jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv yiem ninh mbuo nyei biauv-menc wuov zungh ndiangx. Ninh hnangv naaic nor mbuox liuz ninh nyei auv, ninh ziouc gan jienv naaic dauh domh jien nyei baeng mingh aqv. Zien-zien dongh nimc naaic dauh domh jien nyei nyaanh naaic se zeiz ninh ganh nyei yietc dauh baeng, weic zuqc ninh nyei baeng hiuv duqv ninh siou nyaanh yiem haaix norm dorngx. Naaic dauh nqox ninh mingh taux domh jien nyei biauv, domh jien ziouc heuc ninh nyei nouh mbenc lai-hnaangx longx gau bun ninh nyanc. Ninh nyanc liuz hnaangx, domh jien ziouc heuc ninh nyei nouh dimc coux longx gau bun ninh bueix. Bueix lungh njang daaih, domh jien ziouc daaih naaic ninh aqv. Naaic gaax ninh mbeix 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 buatc haaix nyungc fai. Ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor dau aqv. Ninh ziouc mbuox domh jien gorngv ninh maiv gaengh mbeix buatc haaix nyungc. Ninh nyei auv yiem biauv ziouc maiv buatc ninh nyei nqox nzuonx daaih. Ninh nyei auv ziouc gan jienv ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh nyei waac gorngv, heuc zorqv yietc ndui mbiauh nqaauv dongh wuov yiem biauv-hlen wuov buov nzengc mingh. Ninh ziouc zorqv douz mingh buov naaic deix mbiauh nqaauv aqv. Naaiv dauh gorx ziouc aengx bueix domh jien nyei biauv da'nyeic muonz aqv. Lungh njang daaih domh jien ziouc aengx daaih naaic gaax naaic dauh nqox gorngv, A'hmuangx meih mbeix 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 buatc janx-zaqc nyei fai? Naaic dauh nqox ninh ziouc dau gorngv, A'hmuangx ninh aav lamh deix mbeix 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 buatc janx-zaqc aqv. Ninh ziang naaic mbeix buatc gorngv ninh nyei biauv biauv-hlen yietc ndui mbiauh nqaauv zuqc douz zieqc nzengc mingh. Ninh ziang naaic nyie daaih. Wuov zanc aqv, domh jien ninh ziouc heuc ninh nyei baeng mingh naaic dauh nqox nyei biauv mangc gaax gengh zien zeiz nyei fai. Ninh nyei baeng ziouc mingh taux naaic dauh nqox nyei biauv, ziouc gengh buatc naaic dauh nqox nyei biauv-hlen yietc ndui mbiauh nqaauv zuqc douz zieqc nzengc mingh. Wuov zanc aqv, domh jien nyei baeng dongh zoux zaqc wuov dauh ziouc haeqv daic ninh nyei, gorngv naaic dauh nqox gengh se mbeix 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 duqv ndongc naaic nyei lingh. Ninh nyei auv yiem biauv maiv buatc ninh nyei nqox nzuonx daaih. Ninh nyei auv ziouc gan jienv ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh nyei waac wuov, zorqv yietc norm jui daaih mingh kuaix jienv wuov zungh ndiangx-dueiv yiem ninh mbuo nyei biauv-menc wuov. Naaic dauh nqox ninh ziouc aengx bueix domh jien nyei biauv da'faam muonz aqv. Bueix lungh njang daaih, naaic dauh domh jien ziouc aengx daaih naaic gaax, A'hmuangx meih mbeix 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 buatc janx-zaqc nyei fai? Naaic dauh nqox ninh ziouc aengx dau gorngv, A'hmuangx yie aav lamh deix mbeix buatc janx-zaqc haic aqv. Yie ziang naaic mingh mbeix buatc gorngv yie nyei biauv-menc wuov zungh ndiangx maaih norm jui nor kuangx jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv nor. Yie ziang naaic nyie daaih. Naaic dauh domh jien ninh ziouc mbuox ninh nyei baeng mingh mangc aqv. Ninh nyei baeng mingh taux wuov ziouc za'gengh buatc maaih norm jui nor kuaix jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv yiem ninh mbuo nyei biauv-menc wuov zungh ndiangx. Naaic dauh baeng ninh hnangv naaic nor buatc liuz, ninh ziouc gamh nziex haic aqv. Ninh gorngv naaic dauh nqox gengh se haih mbeix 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 duqv lingh haic nor. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc maiv doic zuiz daaih. Ninh ziouc nzuonx mingh mbuox naaic dauh nqox gorngv ninh se zeiz janx-zaqc dongh nimc domh jien nyei nyaanh wuov. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc mbuox naaic dauh nqox gorngv ninh nimc nyaanh daaih dorh mingh bingx haaix ndau haaix ndau, haaix norm dorngx haaix norm dorngx wuov. Ninh mbuox liuz, ninh ziouc maiv doic zuiz daaih. Ninh ziang naaic biaux mingh go go nyei aqv. Naaic dauh nqox ninh ziouc aengx bueix yietc muonz lungh njang daaih. Ninh ziouc mbuox domh jien gorngv domh jien nyei nyaanh dingx laaih wuov haaix dauh zorqv mingh. Ih zanc naaiv nyaanh yiem haaix ndau haaix ndau, haaix norm dorngx haaix norm dorngx wuov. Wuov nzunc aqv, domh jien ziouc mingh lorz buatc ninh nyei nyaanh daaih. Domh jien ziouc bun nyaanh naaic dauh nqox camv gorx. Naaic dauh nqox ziouc dorh jienv naaic deix nyaanh nzuonx biauv aqv. Ninh dorh jienv naaic deix nyaanh nzuonx taux biauv bun jienv ninh nyei auv. Ninh ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv, Mbuo oix zuqc biaux aqv. Mbuo yiem naaiv norm deic-bung maiv duqv aqv. Mbuo oix zuqc biaux mingh go go nyei yiem hnangv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i gox ziouc bienh jienv jiem nyaanh biaux aqv. Ninh mbuo oix zuqc biaux mingh yiem go go nyei, weic zuqc naaic dauh nqox naaic, ninh se maiv haih tengx mienh mbeix mbeix dimv mangc haaix nyungc. Gorngv hnangv aengx maaih sic daaih da'faam nzunc nor, ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh mbuo oix zuqc biaux mingh yiem go go nyei hnangv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Daav Waang Guangc Maengc Weic Laai Yietc Norm Zinh. Loz-hnoi maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Daav Waang. Daav Waang naaic ninh se benx dorn-gox maiv longc auv. Weic haaix diuc ninh yaac maiv longc auv? Se weic zuqc Daav Waang naaic ninh benx yietc dauh mienh gatc mienh, mienh njapv mienh. Ninh gorngv longc auv daaih nor, auv yaac caux jienv mbuo longc zinh nyaanh. Gorngv hnangv mbuo maiv longc auv nor, mbuo yaac maiv zuqc bun zinh nyaanh haaix dauh longc. Ninh hnangv naaic nor hnamv, ninh cingx daaih maiv lorz auv longc. Daav Wangc naaic ninh se maiv zoux liangx-ndeic. Ninh nyei gong se maaiz maaic zoux saeng-eix hnangv. Ninh mingh dieh norm mungv go nyei wuov maaiz ga'naaiv daaih, liuz ninh dorh daaih maaic nyanc leiz. Gorngv hnangv ninh maaiz yietc norm zinh nor, ninh dorh daaih maaic nyanc leiz 10 norm zinh. Ninh hnangv naaic nor zoux. Ninh nyei huox naaic maaih sim, suix, zaqv, baeqc mbuonv, nyungc-nyungc kungx deix m'sieqv dorn longc nyei ga'naaiv hnangv. Ninh hnoi-hnoi ndaam jienv ninh nyei huox, youh gan jienv jaai-horngc mingh maaic. Mienh haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Daav Wangc naaic ninh se benx mienh njapv mienh. Ninh maaic nyei ga'naaiv naaic gengh se jaax-zinh jaaix gau. Mienh haaix dauh daaih maaiz ninh nyei ga'naaiv naaic, ninh yaac maiv guangc yaac maiv njiec yietc norm zinh bun mienh. Maaih hnoi nor, maaih dauh mienh. Naaic dauh mienh ninh se benx mienh jomc mienh. Ninh hnamv oix daaih maaiz norm zaqv dorh nzuonx mingh bun ninh nyei gu'nguaaz-sieqv nor. Daav Wangc ninh maaic yietc norm zaqv 10 norm zinh. Naaic dauh mienh jomc mienh ninh maaih nyaanh 6 norm zinh hnangv, aengx caa yietc norm cingx daaih gaux 10 norm zinh. Naaic dauh mienh jomc mienh ninh ziouc tov Daav Wangc, heuc Daav Wangc guangc njiec yietc norm zinh bun ninh. Daav Wangc ninh yaac maiv kangv guangc yietc norm zinh bun. Ninh corc se hemx naaic dauh mienh gorngv, Mv maaih zinh nyaanh mv baac corc se gorngv oix daaih maaiz yie nyei ga'naaiv, jomc ndongc meih naaic yaac mv horpc longc yie nyei zaqc nzueic lorqc. Daav Wangc ninh hemx naaic dauh mienh naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac buatc nzengc. Naaic dauh mienh jomc mienh ninh gengh se haiz nyaiv gau. Daav Wangc ninh benx mienh gatc mienh, mienh njapv mienh ndongc naaic naaic, mv baac ninh se maaih deix baav zinh nyaanh gaux longc ndorm hmuangx hnangv. Ninh yaac mv haih benx butv-zoih mienh. Yiem gau jiex daaih duqv camv hnyangx haic aqv. Maaih hnoi nor, Daav Ux ninh ziouc caux jienv ninh nyei doic ndaam jienv ga'naaiv mingh maaic wuov hei. Ninh nyei doic se maaih i dauh, maaih dauh heuc Jaang Ux, maaih dauh heuc Wangc Liuh. Ninh mbuo buo dauh ziouc ndaam jienv ga'naaiv mingh. Ndaamv-jauv zungv buangh zuqc dauh mienh nor. Naaic dauh mienh naaic se ninh benx zuqc mangc maengc mienh. Mienh haaix dauh yaac gorngv naaic dauh mangc maengc mienh naaic, ninh haih mangc maengc daaih lingh haic. Ninh mangc maengc longc nyaanh yietc norm zinh hnangv. Wuov nzunc aqv, Daav Wangc ninh nyei doic dongh heuc Jaang Ux wuov dauh, ninh ziouc oix seix mangc aqv. Ninh ziouc mingh naaic gaax naaic dauh mangc maengc mienh gorngv, ninh nyei ngongh dingx laaih mingh duqv buo hnoi aqv. Ninh oix zuqc mingh haaix ndau lorz cingx daaih buatc. Mangc maengc mienh ninh ziouc gorngv, Meih nyei ngongh yiem longx nyei. Meih nyei ngongh yiem mba'hnoi ndortv wuov bung. Wuov nzunc aqv, Daav Wangc nyei doic dongh heuc Wangc Liuh wuov dauh ninh ziouc aengx mingh naaic mangc maengc mienh aqv. Ninh naaic mangc maengc mienh gorngv, ninh nyei dorn butv baengc daaih lauh haic aqv. Haaix zanc cingx daaih longx? Mangc maengc mienh ninh ziouc gorngv mbuox gorngv, Meih nyei dorn njang hnoi ninh longx aqv. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo i dauh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo ziouc yietc dauh zorqv duqv yietc norm zinh daaih bun naaic dauh mangc maengc mienh. Daav Wangc ninh mv baac gorngv ninh oix mangc maengc nor, ninh hnamv funx gorngv ninh mangc a'nziaauc hnangv. Hnangv gorngv naaic dauh mangc maengc mienh mangc liuz gorngv daaih horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh se bun yietc norm zinh naaic dauh mangc maengc mienh. Hnangv gorngv naaic dauh mangc maengc mienh mangc liuz gorngv daaih maiv horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh yietc norm zinh yaac maiv bun naaic dauh mangc maengc mienh. Daav Wangc ninh ziouc zueiz njiec wuov mangc maengc mienh nyei nza'hmien maeng. Mangc maengc mienh mangc Daav Wangc nyei hmien lauh dangh nyei, ninh ziouc gorngv mbuox gorngv, Meih nyei maengc dieh hnoi se benx butv-zoih mienh, maaih lui-hoc longx, maaih lai-hnaangx longx, maaih nouh, meih duqv zoux jien. Daav Wangc ninh hnangv naaic haiz liuz, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Mangc maengc mienh ziouc aengx gorngv, Mv baac nqa'haav hingv meih oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Naaic dauh daav wangc ninh muangx haiz liuz, ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh gorngv naaic dauh mangc maengc mienh gorngv waac mv benx bun ninh, zengc ninh hnangv. Ninh ziouc hemx naaic dauh mangc maengc mienh gorngv, Meih la'guaih gorngv hnangv. Meih gorngv-baeqc gorngv nyei waac hnangv. Ninh hnangv naaic hemx liuz naaic dauh mangc maengc mienh, ninh ziouc yangh jienv biaux mi'aqv. Yietc norm zinh yaac maiv bun naaic dauh mangc maengc mienh. Wuov nzunc hnoi jiex daaih duqv yietc hnoi hnangv, naaic dauh mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac yaac za'gengh lingh haic. Ninh nyei doic heuc Jaang Uc wuov dauh, ninh nyei ngongh yaac lorz buatc daaih aqv. Aengx ninh nyei doic heuc Wangc Liuh wuov dauh, ninh nyei dorn yaac longx nzengc daaih mi'aqv. Daav wangc ninh hiuv duqv liuz, ninh gengh se haiz gamh nziex haic aqv. Bueix zungv maiv haih njormh nyei, kungx deix jangx jienv naaic dauh mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac gorngv, Nqa'haav hingv meih oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Ninh nyei hnyouv gengh se jangx jienv naaic joux waac hnangv, maiv haih la'kuqv nyei. Maaih ndorm nor, daav wangc ninh ziouc hnamv cuotv daaih gorngv, hnangv gorngv ninh oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh nor, yiem naaiv mingh ninh yaac maiv funx yietc norm zinh nyei nyaanh aqv. Yiem naaic daaih, daav wangc ninh ziouc tiuv yienc benx ganh laanh mienh daaih. Ninh maaic ga'naaiv, ninh yaac maaic zanc nyei, ninh maiv maaic jaaix aqv. Hnangv gorngv maaih mienh daaih tengx ninh tov njiec, tov guangc jaax-zinh nor, ninh yaac njiec jaax-zinh bun. Mienh gox mienh fai, mienh jomc mienh fai nor, ninh yaac ziouc wuov zorqv ninh nyei ga'naaiv bun. Daav wangc ninh goiv yienc benx mienh longx mienh daaih. Ninh maaic ga'naaiv ninh yaac maaic duqv camv. Zoux gorx maiv nangc lauh hnangv, ninh ziang naaic benx yietc dauh butv-zoih mienh daaih, maaih nyaanh camv gorx. Ninh ziouc zorqv ninh nyei nyaanh mingh nzuiz bun hungh jaa. Hungh jaa ziouc bun ninh zoux yietc dauh jien nor. Daav wangc ninh duqv zoux jien daaih, ninh aengx benx butv-zoih mienh maaih nyaanh camv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc aengx goiv yienc benx mienh hnyouv waaic mienh daaih aqv. Ninh kungx deix kuei mienh maanh baeqc fingx hnangv. Ninh kuei mienh maanh baeqc fingx gorx, mienh maanh baeqc fingx yaac maiv heuc daav wangc aqv. Mienh maanh baeqc fingx haaix dauh yaac kungx heuc daav wangc zoux na'maauh hnangv. Daav wangc ninh ndongc haaix nyei butv-zoih mv baac ninh corc se maiv la'kuqv wuov dauh mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac gorngv, ninh oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Naaic joux waac naaic ninh corc se maiv la'kuqv. Yiem gorx maiv nangc lauh hnangv, deic-bung ziouc faanv lunc maiv baengh orn daaih. Daav wangc ninh ziouc gamh nziex haic. Ninh gamh nziex gorngv mienh maanh baeqc fingx dongh ninh kuei jiex wuov, maiv doic ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih zoux hoic bun ninh. Wuov nzunc naaiv daav wangc ninh ziouc daav za'eix daaih, bienh jienv ninh nyei jiem nyaanh dorh jienv mingh biaux maengc aqv. Daav wangc ninh zorqv ninh nyei sin zaangc zorng daaih hnangv baeqc fingx mienh nor, ninh ziouc dorh jienv ninh nyei jiem biaux aqv. Ninh biaux taux wuov laatc gaengh, ziouc maaih baeng camv gorx yiem wuov. Daav wangc ninh biaux taux naaic laatc gaengh, zoux baeng mienh ziouc maiv bun ninh jiex aqv. Zoux baeng mienh gorngv, gorngv hnangv oix jiex nor, oix zuqc koi yietc norm zinh cingx daaih duqv jiex. Daav wangc ninh haiz naaic joux waac liuz, ninh gengh se haiz maiv doic haic aqv. Gorngv yietc norm zinh naaic joux waac aqv. Wuov nzunc naaiv daav wangc ninh maaih zinh nyaanh mbu'ziex, ninh ziouc zorqv cuotv daaih bun naaic deix baeng nzengc mingh. Naaic deix baeng ciepv buatc naaic deix zinh nyaanh ndongc naaic nyei camv, ninh mbuo ziouc oix hiuv duqv aqv gorngv naaic dauh mienh weic haaix diuc yaac maaih jiem nyaanh ndongc naaic nyei camv. Ninh mbuo ziouc caa jienv daav wangc aqv, zorqv daav wangc nyei muoc muonc nqoi daaih. Ninh mbuo ziouc zieqv duqv aqv gorngv daav wangc naaic se haaix dauh, weic zuqc daav wangc naaic ninh se benx yietc dauh mienh waaic mienh, huei jiex naaic deix baeng nyei. Naaic deix baeng ziouc zieqv duqv aqv, ziouc caa jienv daaih wangc, ziouc zorqv daaih wangc mingh mborqv gau. Ziang naaic zorqv daaih wangc mborqv daic mi'aqv. Daaih wangc ninh yaac oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Daaih wangc ninh hnangv haaix biaux yaac biaux maiv ndutv mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac gorngv, ninh oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Li Qing Saan. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor maaih dauh dorn, ninh nyei mbuox heuc Li Qing Saan. Li Qing Saan naaic ninh se benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Mv baac ninh se doh doh naanc naanc nyei yiem, weic zuqc ninh faix nyei duqv 10 hnyangx hnangv, ninh nyei die maa yaac ndortv nzengc mi'aqv. Zengc njiec ninh ganh nduqc dauh yiem norm loz-biauv hnangv. Ninh yaac maiv maaih liangx-ndeic, maiv maaih zinh nyaanh. Ninh hlo benx houh saeng daaih, laangz zaangc mienh nyei sieqv yaac maiv maaih haaix dauh oix longc ninh zoux nqox. Leih Li Qing Saan yiem naaic norm laangz maiv nangc go. Maaih norm laangz nor, maaih dauh sieqv ninh nyei mbuox heuc Su Waanc Niangx. Su Waanc Niangx naaic ninh benx yietc dauh sieqv nzueic sieqv hnyouv longx. Ninh yaac aengx jienh haic. Su Waanc Niangx ninh laengz longc Li Qing Saan, ninh laengz dorng jaa caux Li Qing Saan nor. Su Waanc Niangx nyei domh mienh ninh mbuo yaac maiv oix bun Su Waanc Niangx dorng jaa caux Li Qing Saan. Su Waanc Niangx ninh yaac maiv muangx domh mienh gorngv nyei waac. Ninh se buangv hnyouv oix dorng jaa caux Li Qing Saan nduqc diuc hnangv. Laangz zaangc mienh ninh mbuo gorngv Su Waanc Niangx naaic ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic nyei nzueic, yaac zoux haaix nyungc oix zuqc mingh longc naaic dauh dorn jomc. Hnangv naaic nor, Su Waanc Niangx nyei mienh seix oix zuqc siouc kouv yietc seix nyei mingh aqv. Li Qing Saan caux Su Waanc Niangx dorng jaa daaih, ninh mbuo yaac maiv maaih yietc nyungc haaix nyungc, maaih norm loz-biauv caux kuaaiv suang huv hnangv. Li Qing Saan ninh gorngv caux ninh nyei auv Su Waanc Niangx gorngv, Yie se benx zuqc yietc dauh dorn jomc ndongc naaiv nyei kouv, mv baac meih se laengz daaih dorng jaa caux yie fioux mienh seix. Yiem naaiv mingh yie laengz zoux gong zornc zinh nyaanh, zoux bun mbuo nyei jaa-dingh maiv zuqc ndongc naaiv nyei kouv yietc liuz mingh. Yie oix zuqc bun meih maaih hnoi duqv njien-youh. Li Qing Saan ninh hnangv naaic nor gorngv caux ninh nyei auv. Ninh nyei auv Su Waanc Niangx ziouc njiec njiec nyei dau ninh nyei nqox nyei waac gorngv, Yie caux meih dorng jaa benx i gox naaic, yie yaac maiv gamh nziex kouv, maiv gamh nziex doh naanc. Liuz yie yaac maiv funx haih duqv benx butv-zoih mienh. Yie se hnamv nduqc diuc hnangv. Yie hnamv oix yie caux meih hnamv doic hnangv naaiv nor yietc liuz mingh. Ninh mbuo dorng jienv jaa, Su Waanc Niangx yaac oix zuqc zoux gong kouv gau. Lungh maiv gaengh njang hnangv, Su Waanc Niangx yaac oix zuqc faaux wuov jiex zorng mingh gaatv miev, gaeqv lai, gaeqv ndie-miev lo haaix dorh daaih maaic. Lungh hnoi Su Waanc Niangx yaac oix zuqc mingh wetv ndau zuangx lai, oix zuqc yungz jai yungz aapv lo haaix. Hmuangx deix ninh yaac oix zuqc zoux lai-hnaangx nyanc. Lungh muonz zanc ninh oix zuqc buov jienv dang ndatv ndie daaih dorh mingh maaic. Li Qing Saan ninh se benx mienh diev maiv duqv kouv nyei mienh. Ninh hnoi-hnoi kungx guaix ninh ganh nyei maengc hnangv. Ninh guaix gorngv weic haaix diuc ninh nyei maengc yaac ndongc naaic nyei kouv. Yiem gau jiex daaih duqv 3 hnyangx aqv. Maaih hnoi nor ziouc maaih guanh zoux saeng-eix mienh. Ninh mbuo yiem Jiang Naanc wuov norm mungv. Ninh mbuo tor jienv huox daaih taux naaic norm laangz daaih bueix muonz. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox gorngv ninh mbuo oix longc dauh nouh nor caux ninh mbuo bienh ga'naaiv. Wuov nzunc naaiv Qing Saan muangx haiz liuz, ninh ziouc oix mingh caux naaic deix zoux saeng-eix mienh aqv. Naaiv muonz naaic ninh nyei auv Su Waanc Niangx yietc muonz nyei maiv bueix njormh. Ninh zorqv ninh nyei nqox nyei lui-houx daaih mbiev, aengx mbenc ziangx ga'naaiv bun ninh nyei nqox. Ninh zorqv nyaanh dongh ninh mbuo siou daaih ziex hnyangx wuov beu daaih bun jienv ninh nyei nqox dorh mingh. Liuz ninh aengx jaa waac mbuox ninh nyei nqox gorngv heuc ninh nyei nqox oix zuqc faix fim, heuc ninh nyei nqox maiv zuqc nzauh ninh. Ninh yiem biauv goux mangc jienv biauv zuov ninh nyei nqox nor. Ninh hnangv naaic nor mbuox ninh nyei nqox. Li Cing Saan ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv, ninh mingh zornc nyaanh 3 hnyangx. Ninh mingh 3 hnyangx liuz nor, ninh nzuonx daaih lorz ninh nyei auv aqv. Li Cing Saan hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc gan jienv naaic guanh zoux za'eix mienh mingh aqv. Ninh mbuo mingh taux Jiang Naanc nyei mungv. Li Cing Saan naaic ninh se benx yietc dauh mienh guai mienh. Ninh zoux nouh maiv nangc lauh hnangv, ninh ziouc siou duqv nyaanh, koi duqv norm pou daaih maaiz maaic. Zoux gau ninh ziouc maaih jiem nyaanh maaih nouh camv gau. Li Cing Saan ninh butv zoih daaih zoux bun ninh goiv yienc ninh nyei hnyouv mingh. Ninh maiv jangx zuqc ninh nyei biauv, ninh maiv jangx zuqc ninh nyei auv yiem wuov biauv zuov ninh wuov. Ninh yiem domh mungv hnoi-hnoi kungx deix buatc butv-zoih mienh, kungx deix buatc mienh nzueic mienh, zuqv lui-houx nzueic gau, zoux bun ninh ziang naaic oix guangc ninh nyei auv aqv. Li Cing Saan mingh 2 hnyangx hnangv ninh ziouc nzuonx biauv aqv. Ninh geh jienv maa-cie longx gau, maaih nouh ziex dauh nyei caux jienv nzuonx. Nzuonx taux naaic norm laangz, laangz zaangc mienh cuotv buatc, ninh mbuo ziouc a'hneiv gau. Ninh mbuo gorngv Su Waanc Niangx ninh nyei nqox mingh zornc zinh nyaanh zoux gau maaih haic aqv. Yiem naaiv mingh nor, Su Waanc Niangx ninh yaac maiv zuqc zoux gong kouv, ninh yaac maiv zuqc douh naanc aqv. Li Cing Saan nzuonx taux biauv, ninh nyei auv buatc, ninh nyei auv ziouc a'hneiv haic aqv. Gorngv ninh nyei nqox nzuonx daaih caux ninh yiem maah nor. Ninh nyei nqox yaac maiv zeiz nzuonx daaih caux ninh yiem. Ninh nyei nqox hnamv jienv nzuonx daaih caux ninh leih nqoi doic hnangv. Ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh gorngv, yiem naaiv mingh mbuo maiv zeiz auv-nqox doic aqv. Mbuo leih nqoi doic aqv. Ninh nyei auv muangx haiz liuz, ninh gengh se haiz hnyouv mun haic. Jangx zuqc wuov zanc dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh nyei nqox laengz waac ndongc haaix nyei longx, ninh yaac maiv haih la'kuqv. Ih zanc naaiv ninh nyei nqox butv zoih daaih, ninh nyei nqox yaac la'kuqv ninh ganh gorngv nyei waac nzengc mi'aqv. Ninh gengh se haiz dangx hnyouv haic. Mv baac ninh yaac maiv nzaeng yietc joux waac. Ninh nyei nqox gorngv leih nqoi doic, ninh yaac leih nqoi doic, ei jienv ninh nqox gorngv nyei waac hnangv. Li Cing Saan ninh leih nqoi ninh nyei auv liuz, ninh ziouc aengx mingh Jiang Naanc wuov norm mungv zoux saeng-eix aqv. Ninh hnamv gorngv ninh leih nqoi ninh nyei auv liuz, ninh ziouc aengx mingh lorz siang-auv daaih longc aqv nor. Naaiv norm Jiang Naanc nyei mungv naaic se maaih butv-zoih mienh camv gau. Maaih butv-zoih mienh nyei sieqv ziex dauh oix longc naaic dauh Li Cing Saan haic. Jiex daaih mv maaih mbu'ziex hlaax-nyieqc, naaic norm mungv Jiang Naanc naaic maaiz maaic yaac maiv yaauc. Li Cing Saan ninh maaic haaix nyungc yaac maaic maiv ndutv. Zoux gau ninh yaac qiemx zaeqv daaih hlo haic. Ninh oix zuqc maaic ninh nyei poux jaauv zaeqv. Wuov nzunc aqv, butv-zoih mienh haaix dauh yaac maiv oix bun ninh mbuo nyei sieqv Li Cing Saan longc aqv. Li Cing Saan ninh maiv maaih nyaanh, maiv maaih auv, biauv yaac maiv maaih. Ninh oix zuqc benx njiouh huaax mienh, yangh gan jienv wuov jaai-horngc mingh tengx mienh tov hnaangx nyanc hnangv. Ninh doh naanc daaih, wuov nzunc aqv, ninh ziouc jangx taux ninh nyei auv Su Waanc Niangx aqv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv, hnamv jienv nzuonx mingh lorz ninh nyei auv aqv. Ninh maiv maaih nyaanh daaih, ndaamv-jauv ninh oix zuqc mingh tov jienv mienh nyei hnaangx nyanc. Ninh oix zuqc yangh ziex hlaax-nyieqc nyei cingx daaih yangh taux ninh nyei biauv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc zieqv maiv duqv ninh nyei biauv aqv. Ninh nyei loz-biauv huv huv wuov ih zanc naaic yaac maiv buatc mi'aqv. buatc norm domh biauv nor, yiem jienv ninh nyei biauv-deic wuov. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc mingh naaic laangz zaangc mienh. Laangz zaangc mienh ziouc mbuox gorngv naaic se ninh nyei auv zorc daaih benx siang-biauv mi'aqv. Ih zanc naaiv ninh nyei auv yaac maaih zinh maaih nyaanh njien-youh haic aqv. Laangz zaangc mienh hnangv naaic nor mbuox liuz ninh, ninh nyaiv daaih ninh yaac maiv maaih hmien mingh buangh ninh nyei auv aqv. Ninh zoux waaic bun ninh nyei auv ndongc naaic, ninh nyei auv yaac hnamv daaih maiv guangc zuiz bun ninh aqv. Wuov nzunc naaiv ninh yaac oix zuqc youh gan jienv lungh ndiev mingh benx njoux huaax mienh hnangv naaic nor hnangv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc I Norm Zinh. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm mungv nor, naaiv norm mungv se benx yietc norm domh mungv, maaih mienh yiem camv haic. Zoux maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh maaih dauh sieqv, ninh nyei sieqv heuc Meih Faang. Meih Faang naaic ninh se benx yietc dauh sieqv nzueic sieqv guai. Yiem gau naaic dauh Meih Faang ninh duqv 18 hnyangx, taux ziangh hoc oix zuqc dorng jaa fioux mienh seix aqv. Maaih hnoi nor, ninh nyei die ziouc naaic ninh nyei sieqv gorngv, Aav Meih aac, ih zanc naaiv meih hlo benx sieqv aqv. Taux ziangh hoc oix zuqc dorng jaa fioux mienh seix aqv. Meih hnangv haaix nor hnamv? Meih oix longc nqox hnangv haaix nor? Ninh nyei sieqv muangx haiz liuz, ninh nyei sieqv ziouc njiec njiec deix. Ninh nyei sieqv ziouc dau ninh nyei die gorngv, Aa die aah, yie oix longc m'jangc dorn dongh ninh mbuo benx mienh guai mienh, mienh hnyouv longx mienh wuov. Ninh nyei die hnangv naaic nor muangx haiz liuz, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc bun waac mbuox naaic norm mungv nyei butv-zoih mienh nyei dorn daaih bun ninh nyei sieqv ginv mangc aqv. Wuov nzunc aqv, naaic norm mungv nyei butv-zoih mienh nyei dorn lo haaix, zoux jien mienh nyei dorn lo haaix, ziex dauh nyei ziouc daaih caux naaic dauh Meih Faang gorngv waac nziaauc aqv. Maaih deix dorn nor, ninh mbuo se benx mienh maaih dorn, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv zeiz mienh hnyouv longx mienh. Maaih deix dorn nor, ninh mbuo se benx yietc dauh dorn-nzueic, hmien-fangx nzueic haic. Ninh mbuo yaac mv zeiz mienh guai mienh. Maaih deix dorn nor, ninh mbuo se benx mienh guai mienh, mv baac ninh mbuo zoux sic daaih naaic gengh se maux haic. Jiex daaih duqv ziex hlaax nyieqc aqv. Meih Faang ninh yaac maiv horpc hnyouv haaix dauh dorn. Maaih norm mungv nor, leih Meih Faang mbuo yiem naaic norm mungv maiv go. Maaih dauh butv-zoih mienh nor, ninh maaih dauh dorn. Ninh nyei dorn heuc Jin Bauc. Jin Bauc naaic ninh mv baac oix longc naaic dauh Meih Faang zoux auv haic nyei. Maaih hnoi nor, Jin Bauc ninh ziouc mingh buangh zuqc ninh mbuo nyei muoz-doic nyei dorn. Ninh mbuo nyei muoz-doic nyei dorn naaic dauh dorn naaic, ninh nyei mbuox heuc Wuonx An. Wuonx An ninh se benx mienh jomc mienh, mv baac ninh se benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Jin Bauc ninh buatc Wuonx An benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc daav cuotv norm za'eix daaih. Ninh ziouc mbuox Wuonx An gorngv heuc Wuonx An tengx ninh zoux nyungc sic. Gorngv hnangv Wuonx An tengx ninh zoux nor, ninh laengz bun i norm zinh Wuonx An. Wuonx An ninh benx mienh jomc mienh, i norm zinh naaic gengh se funx daaih camv haic. Wuov nzunc naaiv Wuonx An ninh ziouc naaic Jin Bauc gorngv, Meih oix heuc yie tengx meih zoux haaix nyungc sic laeh? Jin Bauc ninh ziouc dau gorngv, Yie oix heuc meih tengx yie mingh nziaauc dauh sieqv nor, mv baac meih oix zuqc longc yie nyei mbuox. Meih oix zuqc gorngv meih heuc Jin Bauc nor. Wuonx An haiz ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh ziouc gorngv gorngv, Naaic se nduov mienh nyei sic niaa. Wuov nzunc naaiv Wuonx An ninh jomc daaih, ninh yaac oix zuqc laengz zoux naaic nyungc sic aqv. Jin Baauc ninh ziouc bun i norm zinh Wuonx An liuz, ninh ziouc aengx dorh jienv Wuonx An mingh maaiz siang-lui-houx daaih zuqv jienv. Ninh ziouc heuc ninh nyei nouh dorh jienv Wuonx An mingh nziaauc Meih Faang aqv. Jin Baauc nyei nouh ziouc dorh jienv Wuonx An mingh maiv nangc lauh, ziouc taux Meih Faang mbuo nyei biauv aqv. Ninh ziouc bieqc gu'nyuoz mingh caux ninh mbuo nziaauc. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh nyei mbuox heuc Jin Baauc. Wuonx An naaic ninh se benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Wuov nzunc aqv, Meih Faang nyei domh mienh diex maac ninh mbuo yaac horpc hnyouv haic Wuonx An. Meih Faang ganh mv baac ninh yaac horpc hnyouv haic Wuonx An. Wuonx An mingh nziaauc nzuonx daaih, ninh ziouc mingh Jin Baauc nyei biauv mbuox Jin Baauc gorngv, Meih Faang caux ninh nyei diex maac horpc hnyouv haic ninh nor. Jin Baauc ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Mv maaih mbu'ziex hnoi hnangv, ninh ziouc mbuox ninh nyei die maa mingh tengx ninh njiec dingc aqv. Yiem gau ziouc taux zoux cing-jaa nyei ziangh hoc. Wuov nzunc aqv, siang-mbuangz ninh ziouc maiv kangv daaih aqv. Ninh ziouc gorngv mbuox gorngv oix zuqc maaih siang-laangh mingh zipv ninh, ninh cingx daaih daaih nor. Jin Baauc ninh ziouc maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux aqv. Ninh oix zuqc mingh mbuox Wuonx An tengx ninh zoux siang-laangh, mingh zipv siang-mbuangz bun ninh aqv. Ninh mingh taux mbuox Wuonx An gorngv, gorngv hnangv Wuonx An tengx ninh zoux siang-laangh, mingh zipv siang-mbuangz bun ninh nor, ninh laengz cingv i norm zinh. Wuonx An ninh yaac maiv haih hnangv haaix nor zoux. Ninh oix zuqc benx siang-laangh mingh zipv siang-mbuangz bun Jin Baauc aqv. Taux zoux cing-jaa wuov hnoi, Wuonx An ninh ziouc zorng zuqv benx yietc dauh siang-laangh daaih nzueic gau, geh jienv maaz caux jienv yietc guanh nouh mingh zipv siang-mbuangz aqv. Mingh taux siang-mbuangz nyei biauv, lungh ziouc borngz mbuo borngz nziaaux duih yietc gorngv domh mbiungc daaih hlo gau. Wuonx An mbuo mingh haaix ndau yaac mingh maiv duqv, oix zuqc dingh njiec siang-mbuangz nyei biauv. Lungh ziouc duih mbiungc daaih siec hnoi siec muonz. Wuonx An ninh oix zuqc dingh njiec Meih Faang nyei biauv. Jin Baauc ninh ziouc maiv buangv hnyouv. Ninh ziouc gorngv mbuox mienh camv gorngv ninh maiv oix zoux cing-jaa caux Meih Faang aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo gong-baeqc nyei sic naaic, mienh camv haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaiv diuh sic naaic oix zuqc baeng faaux wuov nquenc zaangv mingh bun gunv naaic norm zingh nyei jien tengx paaiv aqv. Domh jien ninh ziouc zaah dimv mangc liuz, ninh ziouc gorngv, Wuonx An ninh se longc dieh dauh nyei mbuox hnangv. Ninh yaac maiv zoux dorngc sic. Hnangv naaic nor, ninh yaac maiv maaih zuiz. Domh jien ninh ziouc hnangv naaic nor gorngv. Wuov nzunc aqv, Meih Faang nyei die ziouc naaic gaax Meih Faang gorngv Meih Faang hnangv haaix nor hnamv. Meih Faang ninh ziouc dau mbuox ninh nyei die gorngv, ninh gorngv waac nziaauc naaic, ninh gorngv waac nziaauc taux Wuonx An. Ninh hnamv naaic, ninh se hnamv Wuonx An. Ninh se oix dorng jaa caux Wuonx An nduqc dauh hnangv. Wuov nzunc aqv, Jin Baauc ninh yaac maiv noic duqv ninh mbuo aqv. Ninh oix zuqc nyiemc suei mi'aqv. Wuov nzunc aqv, Wuonx An ninh ziang naaic duqv Meih Faang daaih longc jienv zoux i gox aqv. Ninh duqv Meih Faang longc naaic se weic laaix i norm zinh. Wuonx An ninh se benx yietc dauh mienh guai mienh. Ninh nyei ong-daa yaac benx yietc dauh butv-zoih mienh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i dauh dorng jienv jaa, ninh mbuo yaac njien-youh nyei yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.